Lomaa, Baulo fiev bun Lomaa Zingh jiu-baang nyei fienx. Da'yietv zaang. Yie, Baulo, zoux Giduc Yesu nyei bou. Tin-Hungh ginv yie daaih zoux gong-zoh, yaac paaiv yie zunh ninh nyei kuv fienx. Naaiv kuv fienx zinh ndaangc Tin-Hungh laengz liuz aqv, yaac longc ninh nyei douc waac mienh fiev jienv wuov Ging-Sou. Kuv fienx gorngv ninh nyei Dorn, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei jauv-louc. Yesu Giduc cuotv seix daaih benx dauh baamh mienh, zoux Ndaawitv nyei zeiv-fun. Cing-nzengc nyei Singx Lingh yaac bun cing Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc Yesu daic mingh, Tin-Hungh longc domh qaqv bun ninh aengx nangh daaih. Laaix ninh Tin-Hungh ceix en bun yie mbuo tengx Giduc zoux gong-zoh, weic dorh maanc fingx mienh sienx kaux ninh yaac muangx ninh nyei waac. Liemh meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh, Tin-Hungh yaac heuc daaih benx Yesu Giduc nyei mienh mi'aqv. Yie ziouc fiev fienx bun meih mbuo yiem Lomaa Zingh nyei zuangx mienh, dongh Tin-Hungh hnamv yaac heuc benx ninh ganh nyei mienh wuov deix. Tov mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh caux Ziouv Yesu Giduc ceix en, ceix baengh orn bun meih mbuo. Da'yietv, Yesu Giduc bun yie weic meih mbuo zuangx mienh laengz zingh yie nyei Tin-Hungh, weic zuqc lungh ndiev mienh haiz gorngv meih mbuo sienx duqv longx. Tin-Hungh, dongh yie buangv hnyouv tengx zoux gong zunh ninh nyei Dorn nyei kuv fienx wuov dauh, haih tengx yie zoux zorng-zengx. Ninh hiuv duqv yie haaix zanc daux gaux, yie ti taux meih mbuo. Yie oix mingh meih mbuo naaic lauh haic aqv, mv baac mingh maiv ziangh. Yie tov Tin-Hungh, se gorngv ei ninh nyei za'eix koi jauv bun yie ih zanc maaih qangx duqv mingh meih mbuo naaic. Yie za'gengh oix buatc haic meih mbuo, weic bun meih mbuo duqv Singx Lingh nyei zingh nyeic, ziouc tengx meih mbuo sienx gauh henv. Yie gorngv nyei se meih mbuo duqv buatc yie nyei sienx fim. Yie yaac duqv buatc meih mbuo nyei sienx fim, laanh ziouc haih tengx laanh sienx gauh henv. Zuangx gorx-youz aac, yie oix meih mbuo hiuv duqv yie jiex ziex nzunc hnyouv oix mingh meih mbuo naaic mv baac maaih sic zorqv jienv, mingh maiv ziangh. Yie oix mingh meih mbuo naaic tengx mienh sienx Yesu, hnangv yie tengx camv fingx Janx sienx nor. Maiv gunv haaix nyungc mienh, yiem mungv fai yiem lomc nyei, doqc jiex sou fai maiv doqc jiex sou nyei, yie ndongc haaix zungv qiemx zuqc tengx. Weic naaiv yie za'gengh oix zunh kuv fienx bun meih mbuo Lomaa Zingh nyei mienh. Yie zungv maiv nyaiv kuv fienx, weic zuqc naaiv kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv, haih njoux yietc zungv sienx nyei mienh, njoux Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav cingx taux fingx-fingx Janx. Naaiv kuv fienx biux mengh Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, se yiem gorn oix zuqc sienx, yaac sienx taux setv mueiz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh, ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Tin-Hungh yiem wuov tin-dorngh biux mengh ninh nouz haic mienh mangc piex ninh, yaac nouz haic mienh zoux nyei yietc zungv waaic sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic muangh jienv zien leiz, maiv bun mienh hiuv. Tin-Hungh ziouc dingc ninh mbuo nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, se Tin-Hungh ganh biux mengh bun ninh mbuo hiuv. Yiem zeix lungh zeix ndau daaih wuov zanc, Tin-Hungh yietc liuz yiem nyei domh qaqv caux ninh nyei fiem-fingx, maiv gunv m'zing mangc maiv buatc mv baac Tin-Hungh bun mienh mengh mengh hiuv duqv nyei. Buatc Tin-Hungh zeix daaih nyei ga'naaiv ziouc bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo ziouc maiv maaih dorngx jaiv sin. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh, yaac maiv laengz zingh ninh. Ninh mbuo hnamv nyei jauv ziouc maiv lamh longc aqv. Hnyouv hngongx yaac hmuangx mi'aqv. Ninh mbuo ceng ganh cong-mengh mv baac ninh mbuo hngongx haic. Ninh mbuo horpc zuqc zaangc maiv haih daic nyei Tin-Hungh. Daaux nzuonx ninh mbuo zaangc miuc-fangx, dongh maaih haih daic nyei mienh nyei fangx zeiv, caux norqc, caux saeng-kuv, caux gaengh gueiv nyei fangx zeiv nyei miuc-fangx. Weic naaiv Tin-Hungh suei ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux laih hopv nyei sic, longc ninh mbuo nyei sin laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo dorh Tin-Hungh nyei zien leiz goiv benx jaax-leiz daaih longc. Ninh mbuo buoqc zaangc zeix daaih nyei ga'naaiv div zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh, dongh mienh yietc liuz oix zuqc ceng wuov dauh. Aamen. Laaix mienh hnangv naaiv nor zoux, Tin-Hungh suei ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyaiv haic nyei sic. M'sieqv dorn horpc zuqc longc m'jangc dorn, mv baac daaux nzuonx m'sieqv longc m'sieqv. M'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, guangc m'sieqv dorn maiv longc. M'jangc dorn hanc oix longc m'jangc hnangv douz zieqc jienv hnyouv nor jorm, laanh caux laanh zoux nyaiv haic nyei sic. Ninh mbuo zoux nyei waaic sic ziouc winh bun ninh mbuo aqv. Laaix mienh hnyouv ngaengc maiv oix hiuv Tin-Hungh, Tin-Hungh cingx daaih maiv gunv ninh mbuo, suei ninh mbuo gan ninh mbuo ganh waaic haic nyei hnyouv zoux maiv horpc zuqc zoux nyei sic. Ninh mbuo kungx zoux nyungc-nyungc waaic haic, orqv haic nyei sic, mauv ga'naaiv, laanh caux laanh zoux maiv benx nyei jauv. Ninh mbuo mueic jieqv, daix mienh, nzaeng jaax, nduov mienh, hnamv oix hoic mienh, gorngv waac-huv, pienx buix daanh mienh, nzorng Tin-Hungh, gorngv doqc mienh, zoux maux, ceng-hlo, daav za'eix zoux waaic, maiv muangx diex maac. Ninh mbuo waaic laangh fin, maiv ei laengz nyei waac zoux, maiv hnamv mienh yaac maiv korv-lienh mienh. Ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz gorngv zoux naaiv nyungc sic nyei mienh oix zuqc daic. Mv baac maiv daan ninh mbuo ganh zoux hnangv, mienh zoux ninh mbuo yaac a'hneiv nyei. Da'nyeic zaang. Mienh muoz aac, hnangv naaic maiv gunv meih dongh haaix dauh, meih dingc zoux naaiv nyungc sic nyei mienh nyei zuiz, meih maiv lamh jaiv sin aqv. Meih hnangv haaix nor dingc mienh nyei zuiz, meih ziouc dingc ganh nyei zuiz, weic zuqc meih zoux nyei caux ninh mbuo zoux nyei se fih hnangv nyei. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh dingc zoux wuov nyungc sic nyei mienh maaih zuiz se horpc nyei. Mienh muoz aac, meih dingc mienh nyei zuiz mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnamv meih haih biaux duqv ndutv, maiv zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Tin-Hungh nyei en jaaix haic, ninh yaac hnyouv ndaauv, maaih noic, mv baac meih mangc piex. Meih maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en oix dorh meih goiv hnyouv fai? Mv baac meih nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv goiv, zuov taux Tin-Hungh biux mengh ninh nouz mienh nyei zuiz, dongh Tin-Hungh baengh fim nyei siemv zuiz wuov hnoi, meih ziouc zuqc dingc gauh hniev, weic zuqc Tin-Hungh oix ziux mouz dauh mienh zoux nyei winh bun. Maaih deix mienh zanc-zanc longc hnyouv zoux kuv sic, oix Tin-Hungh bun njang-laangc taaih ninh mbuo, yaac bun maiv haih zitc nyei maengc. Dongh naaiv nyungc mienh Tin-Hungh ceix yietc liuz nyei maengc bun ninh mbuo. Mv baac kungx douh ganh duqv longx, ngaengc zien leiz, zoux waaic sic wuov deix, Tin-Hungh ziouc qiex jiez nouz haic ninh mbuo. Tin-Hungh oix bun lungh ndiev dauh dauh zoux orqv nyei mienh zuqc buangh kouv nyei naanc zingh, bun Yiutai Mienh zuqc ndaangc nqa'haav fingx-fingx Janx. Mv baac dongh zoux longx nyei mienh, Tin-Hungh oix bun njang-laangc, oix taaih, yaac oix bun baengh orn ninh mbuo, bun Yiutai Mienh ndaangc, nqa'haav bun fingx-fingx Janx, weic zuqc Tin-Hungh maiv mangc faix haaix dauh. Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc, Ninh mbuo baamz zuiz, ninh mbuo zuqc mietc, mv baac maiv zeiz leiz-latc dingc. Yiutai Mienh maaih Mose nyei leiz-latc. Ninh mbuo baamz zuiz ziouc ziux leiz-latc zuqc dingc zuiz. Maiv zeiz mienh haiz liuz leiz-latc ziouc haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Kungx dongh ei jienv leiz-latc zoux wuov deix hnangv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Janx maiv maaih Mose nyei leiz-latc, mv baac se gorngv ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih zoux horpc leiz-latc, maiv gunv ninh mbuo maiv maaih leiz-latc, ninh mbuo ganh se zoux ninh mbuo ganh nyei leiz-latc. Ninh mbuo zoux nyei sic bun cing leiz-latc fiev jienv ninh mbuo nyei hnyouv aqv. Ninh mbuo nyei hnyouv bun ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux horpc fai maiv horpc. Maaih ziangh hoc hnyouv gox ninh mbuo. Maaih ziangh hoc bun ninh mbuo hiuv duqv zoux horpc. Ziux yie zunh nyei kuv fienx taux Tin-Hungh siemv mienh maanh wuov hnoi, ninh oix longc Giduc Yesu hnangv naaiv nor siemv mienh yiem hnyouv bingx jienv nyei sic. Meih ganh ni? Meih gorngv meih zoux Yiutai Mienh yaac kaux leiz-latc. Meih bungx waac-maux gorngv ganh gauh hiuv duqv Tin-Hungh, yaac hiuv duqv Tin-Hungh oix meih hnangv haaix nor zoux. Meih yaac gorngv meih hoqc jiex leiz-latc cingx daaih hiuv duqv zoux haaix nyungc gauh horpc jiex. Meih hnamv daaih meih haih ken m'zing maengh nyei mienh, yaac zoux njang bun yiem hmuangx nyei mienh buatc. Meih hnamv daaih meih haih njaaux hngongx nyei wuov deix, yaac zoux fin-saeng njaaux fu'jueiv. Meih maaih Mose nyei leiz-latc. Meih yaac funx yiem leiz-latc maaih nyungc-nyungc wuonh zaang caux zien leiz. Hnangv naaic meih njaaux mienh, zoux haaix nyungc maiv njaaux meih ganh? Meih zunh mbuox mienh, maiv dungx zoux zaqc, daaux nzuonx meih ganh zoux zaqc fai? Meih gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox, meih ganh hienx nyei. Meih nzorng miuc-fangx mv baac meih nimc miuc-biauv nyei ga'naaiv fai? Meih bungx waac-maux gorngv meih maaih Tin-Hungh nyei leiz-latc, mv baac meih baamz leiz-latc ki Tin-Hungh nyei. Ging-Sou fiev jienv gorngv, laaix meih mbuo Yiutai Mienh janx cingx daaih ki Tin-Hungh. Se gorngv meih ei jienv leiz-latc zoux, meih jiex gaatv nyei leiz ziouc maaih lamh longc nyei. Mv baac meih baamz leiz-latc nor, meih jiex liuz gaatv nyei leiz yaac maiv lamh longc. Se gorngv janx maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz mv baac ei jienv leiz-latc zoux nor, Tin-Hungh oix funx ninh se hnangv jiex gaatv nyei leiz maiv zeiz? Janx maiv jiex gaatv nyei leiz mv baac ei jienv leiz-latc zoux, ziouc dingc meih mbuo Yiutai Mienh nyei zuiz, weic zuqc meih mbuo maaih leiz-latc fiev jienv nyei, yaac jiex leiz gaatv nyei, mv baac meih mbuo corc baamz leiz-latc. Zien-zien Yiutai Mienh se maiv zeiz kungx ei beih zaangc funx. Zien jiex gaatv nyei leiz yaac maiv zeiz kungx ei sin gaatv hnangv. Zien-zien Yiutai Mienh se dongh yiem hnyouv gu'nyuoz zoux nyei. Ninh nyei hnyouv jiex gaatv nyei leiz. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, maiv zeiz leiz-latc zoux. Naaiv nyungc mienh baamh mienh maiv ceng, mv baac Tin-Hungh ceng. Da'3 zaang. Wuov nyungc zoux Yiutai Mienh maaih haaix nyungc gauh longx zoux Janx? Jiex gaatv nyei leiz maaih lamh longc nyei fai? Maaih nyei lorqc. Weic haaix nyungc yaac maaih lamh longc nyei? Da'yietv, Tin-Hungh zorqv ninh ganh nyei waac jiu bun Yiutai Mienh. Se gorngv maaih deix maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux hnangv haaix nor? Wuov nyungc Tin-Hungh ziouc maiv ei ninh laengz nyei waac zoux fai? Maiv zeiz. Maiv gunv lungh ndiev mienh dauh dauh gorngv-baeqc mv baac Tin-Hungh kungx haih gorngv zien hnangv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Meih gorngv nyei waac bun cing meih horpc nzengc. Meih zuqc siemv nyei ziangh hoc meih yaac hingh mi'aqv. Ih zanc yie oix gorngv naaiv deix waac se hnangv baamh mienh hnamv cuotv daaih gorngv nor. Nziex maaih mienh gorngv, se gorngv mbuo zoux nyei waaic sic bun cing Tin-Hungh zoux duqv horpc, wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Tin-Hungh nouz mbuo se ninh maiv baengh fim fai? Zungv maiv zeiz. Se gorngv Tin-Hungh maiv baengh fim, ninh hnangv haaix nor haih siemv lungh ndiev mienh? Nziex maaih mienh haih gorngv, se gorngv yie zoux maiv zingx gauh haih bun cing Tin-Hungh zoux duqv zingx, ziouc bun mienh gauh duqv buatc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv naaic, Tin-Hungh weic haaix diuc corc dingc yie zoux zuiz-mienh? Weic haaix diuc maiv gorngv, oix zuqc zoux waaic sic cingx daaih haih cuotv kuv sic? Maaih deix gorngv waac-huv mbuox mienh yie mbuo hnangv naaiv nor gorngv, ninh mbuo zuqc dingc zuiz se horpc haic aqv. Wuov nyungc mbuo Yiutai Mienh gauh longx Janx fai? Maiv zeiz. Zungv gorngv jiex nyei, Yiutai Mienh caux Janx yietc zungv zuqc zuiz nyei qaqv gunv jienv nyei. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, maiv maaih haaix dauh caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yietc dauh yaac maiv maaih. Maiv maaih haaix dauh mengh baeqc, yaac maiv maaih haaix dauh oix gan Tin-Hungh. Dauh dauh huin nqaang leih Tin-Hungh, yietc zungv ziouc waaic nzengc mi'aqv. Maiv maaih haaix dauh zoux longx, yietc dauh yaac maiv maaih. Ninh mbuo nyei jangx-hoh hnangv wuotv tong nyei janx-daic zouv nor. Ninh mbuo longc mbietc gorngv waac nduov mienh. Nzuih meix yaac gorngv waac-doqc hnangv nangh-doqc nyei ndie nor. Maaih im haic zioux mienh nyei waac buangv nzengc nzuih baengx. Ninh mbuo hungh hec zoux doqc daix mienh siepv. Mingh taux haaix yaac kungx zoux waaic bun mienh kouv hnangv. Baengh orn nyei jauv ninh mbuo maiv hiuv. Ninh mbuo yaac maiv hiuv duqv gamh nziex Tin-Hungh. Mbuo hiuv duqv leiz-latc fiev daaih gorngv nyei yietc zungv se gorngv bun yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh. Hnangv naaiv bun mouz dauh mienh maiv maaih waac gorngv, yaac bun lungh ndiev mienh zuqc Tin-Hungh siemv zuiz, weic zuqc ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih haaix dauh weic ei jienv leiz-latc zoux haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Leiz-latc kungx bun mienh hiuv duqv ganh maaih zuiz hnangv. Ih zanc Tin-Hungh bun mienh hiuv duqv hnangv haaix nor haih duqv caux ninh horpc hnyouv daaih, se maiv zeiz kaux leiz-latc. Mv baac leiz-latc caux jienv Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei sou zoux zorng-zengx gorngv naaiv maiv kaux leiz-latc nyei za'eix. Weic zuqc mienh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh cingx bun dauh dauh sienx ninh wuov deix duqv caux ninh horpc hnyouv, yaac maiv maaih haaix dauh ganh nyungc, weic zuqc mouz dauh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix en, longc Giduc Yesu zuoqc mienh nzuonx, ziouc bun mienh caux ninh horpc hnyouv daaih. Tin-Hungh jiu Yesu zoux ziec nyei ga'naaiv, weic bun mienh sienx kaux Yesu nyei nziaamv, ziouc duqv Tin-Hungh guangc zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux biux mengh ninh se baengh fim nyei. Zinh ndaangc Tin-Hungh zoux hnyouv ndaauv, maiv gaengh zorqv mienh nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bun cing ninh baengh fim nyei, weic zuqc mienh baamz zuiz. Mv baac haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, Tin-Hungh bun wuov dauh caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo dorh haaix nyungc daaih bungx waac-maux? Maiv maaih haaix nyungc. Weic haaix diuc maiv maaih? Weic zuqc mbuo ei jienv leiz-latc zoux fai? Maiv zeiz. Se weic zuqc mbuo sienx hnangv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun mienh caux ninh horpc hnyouv se weic mbuo sienx kaux Yesu, maiv zeiz weic ei leiz-latc zoux. Tin-Hungh kungx zoux Yiutai Mienh nyei Tin-Hungh hnangv fai? Ninh maiv zoux Janx nyei Tin-Hungh? Zoux nyei lorqc. Ninh yaac zoux Janx nyei Tin-Hungh. Kungx maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Ninh oix bun liemh Yiutai Mienh, liemh Janx caux ninh horpc hnyouv. Yietc zungv duqv caux ninh horpc se weic ninh mbuo sienx kaux Yesu. Wuov nyungc, mbuo sienx Yesu ziouc bun leiz-latc ndortv fai? Maiv zeiz. Daaux nzuonx mbuo zoux bun leiz-latc gauh wuonv. Da'4 zaang. Wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Ei mbuo Yiutai Mienh nyei douh zong, zoux ong-taaix-ngaeqv wuov dauh Apc^laa^ham hnangv haaix nor duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv? Se gorngv Apc^laa^ham weic ninh zoux nyei sic duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh ziouc haih bungx waac-maux. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, Apc^laa^ham maiv haih bungx waac-maux. Ging-Sou gorngv Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh. Weic zuqc ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Mienh zoux gong duqv gong-zinh. Ninh nyei gong-zinh maiv funx zoux zingh nyeic, se ninh ganh bietv daaih nyei hnangv. Haaix dauh maiv kaux ganh zoux nyei sic, mv baac ninh sienx kaux Tin-Hungh, dongh bun zuiz-mienh caux ninh horpc hnyouv wuov dauh, weic ninh sienx, Tin-Hungh ziouc funx wuov dauh caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Ndaawitv yaac fih hnangv nyei gorngv, maiv kaux ganh zoux nyei sic mv baac sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv wuov nyungc mienh maaih njien-youh aqv. Ndaawitv gorngv, haaix dauh zoux dorngc mv baac duqv Tin-Hungh guangc nqoi, ninh baamz zuiz mv baac Tin-Hungh guangc ninh nyei zuiz, wuov dauh ziouc maaih njien-youh. Haaix dauh maiv zuqc Ziouv funx ninh nyei zuiz, wuov dauh ziouc maaih njien-youh aqv. Naaiv nyungc njien-youh, kungx jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh haih maaih hnangv fai? Maiv zeiz. Maiv jiex gaatv nyei mienh mv baac haih maaih nyei. Yie mbuo zungv gorngv jiex nyei. Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Tin-Hungh ziangh haaix funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv? Wuov zanc Apc^laa^ham jiex gaatv nyei leiz mi'aqv fai maiv gaengh jiex? Wuov zanc ninh corc maiv gaengh jiex. Ninh nqa'haav cingx daaih jiex. Naaiv jiex gaatv nyei leiz zoux jangx-hoc hnangv nqaapv jienv yienx, bun cing Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx caux ninh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Apc^laa^ham ziouc zoux yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Maiv gunv ninh mbuo maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz, mv baac mienh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx ninh mbuo caux ninh horpc hnyouv aqv. Apc^laa^ham yaac zoux jiex gaatv nyei leiz wuov deix mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Maiv zeiz laaix ninh mbuo jiex gaatv nyei leiz, se weic ninh mbuo sienx Tin-Hungh hnangv Apc^laa^ham maiv gaengh jiex gaatv nyei leiz sienx Tin-Hungh wuov nor. Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham caux ninh nyei zeiv-fun. Ninh gorngv baamh gen oix benx ninh mbuo nyei buonc. Tin-Hungh hnangv naaiv nor laengz maiv zeiz weic Apc^laa^ham ei leiz-latc zoux, se weic Apc^laa^ham sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv. Se gorngv Tin-Hungh laengz naaiv deix waac bun ei leiz-latc zoux nyei mienh, mienh sienx Tin-Hungh ziouc maiv maaih eix leiz. Tin-Hungh laengz nyei waac yaac maiv lamh longc. Mienh maiv ei jienv leiz-latc zoux, Tin-Hungh ziouc nouz haic mienh. Mv baac haaix norm dorngx maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv haih baamz leiz-latc. Apc^laa^ham nyei zeiv-fun oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh cingx duqv zipv ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Ninh mbuo duqv zipv se weic Tin-Hungh nyei en hnangv. Ei Tin-Hungh laengz nyei waac ninh beu Apc^laa^ham nyei yietc zungv zeiv-fun duqv zipv. Maiv zeiz kungx ei leiz-latc zoux wuov deix duqv zipv hnangv. Ninh yaac laengz bun yietc zungv sienx hnangv Apc^laa^ham sienx wuov deix duqv zipv, weic zuqc Apc^laa^ham zoux mbuo yietc zuangx nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie bun meih zoux camv-fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Ei Tin-Hungh mangc, Apc^laa^ham zoux mbuo nyei die. Apc^laa^ham sienx wuov dauh Tin-Hungh se dongh bun daic mingh nyei mienh nangh daaih, yaac dongh heuc maiv gaengh maaih nyei ga'naaiv maaih daaih ziouc za'gengh maaih daaih wuov dauh Tin-Hungh. Maiv gunv Apc^laa^ham ganh buatc maiv lamh hnamv aqv, ninh sienx Tin-Hungh ziouc maaih lamh hnamv nyei, cingx duqv zoux ziex fingx mienh nyei ong-taaix-ngaeqv. Hnangv Ging-Sou gorngv, Meih ziouc maaih zeiv-fun camv haic. Wuov zanc Apc^laa^ham aav lamh ndapv bieqc 100 hnyangx, ninh hiuv duqv ninh ganh nyei sin dorngx hnangv daic mi'aqv nor. Saalaa saeng-yungz nyei ziangh hoc yaac jiex mi'aqv. Mv baac Apc^laa^ham corc sienx wuonv Tin-Hungh yaac maiv tuix bouc. Ninh sienx Tin-Hungh oix ei jienv wuov deix laengz nyei waac zoux. Ninh nyei hnyouv yaac maiv hlungh hluotv, corc jaa sienx gauh wuonv yaac ceng Tin-Hungh. Apc^laa^ham sienx dingc Tin-Hungh oix ei wuov deix laengz nyei waac zoux. Weic zuqc Apc^laa^ham hnangv naaiv nor sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc funx Apc^laa^ham caux ninh horpc hnyouv mi'aqv, funx ninh caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Naaiv joux waac maiv daan weic Apc^laa^ham fiev hnangv, yaac weic mbuo fiev weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh, dongh bun mbuo nyei Ziouv Yesu nangh daaih wuov dauh. Hnangv naaic, Tin-Hungh ziouc funx mbuo caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. Yesu zuqc jiu bun mienh daix se laaix mbuo nyei zuiz. Zuqc daix daic mv baac Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih weic bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'5 zaang. Mbuo sienx kaux Tin-Hungh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo duqv caux Tin-Hungh maaih baengh orn. Weic zuqc mbuo sienx kaux Giduc, ninh ziouc bun mbuo hiuv Tin-Hungh nyei en, dongh mbuo ih zanc duqv nyei en. Mbuo a'hneiv haic weic zuqc hiuv dingc mbuo oix duqv buonc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Maiv daan naaiv hnangv, maiv gunv mbuo maaih naanc zingh, mbuo orn-lorqc haic weic zuqc mbuo hiuv duqv naanc zingh bun mbuo maaih noic diev duqv. Mbuo maaih noic diev, Tin-Hungh ziouc buatc horpc hnyouv, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv. Hnangv naaic, maaih lamh hnamv maiv haih bun mbuo piatv weic zuqc Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun mbuo, yaac longc Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo. Dongh mbuo maiv maaih qaqv tengx duqv mbuo ganh wuov zanc, Giduc ei Tin-Hungh dingc daaih nyei ziangh hoc weic zuiz-mienh daic. Weic gan leiz-latc muonc nyei mienh daic se aqc nyei. Weic kuv mienh daic nziex haih maaih dauh baav gamv daic mv bei. Mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc haaix hnamv mbuo. Dongh mbuo corc zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Giduc weic mbuo daic. Ih zanc mbuo kaux Giduc nyei nziaamv ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic, Giduc yietc zei oix njoux mbuo, maiv bun Tin-Hungh nouz. Mbuo corc zoux Tin-Hungh nyei win-wangv wuov zanc, Tin-Hungh nyei Dorn daic mingh bun mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ih zanc mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ninh nyei Dorn nangh daaih ziangh jienv ziouc yietc zei oix njoux mbuo. Maiv daan mbuoqc naaiv, mbuo a'hneiv weic zuqc Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv. Laaix nduqc dauh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Tin-Hungh maiv gaengh bun leiz-latc mienh wuov zanc, zuiz yiem baamh gen ndaangc aqv. Mv baac yiem haaix maiv maaih leiz-latc, yiem wuov maiv funx maaih zuiz. Hnangv haaix yaac baac, Yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev taux Mose nyei lungh ndiev, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh. Liemh maiv baamz zuiz hnangv Aa^ndam baamz nyei zuiz wuov deix, yaac zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov dauh nyei nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo i dauh maiv fih hnangv, weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic caux Aa^ndam baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Laaix yietc dauh mienh baamz zuiz, mienh camv nyei zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh nyei en caux ninh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic gauh hlo jiex, dongh ninh longc yietc dauh mienh, Yesu Giduc, nyei en bun mienh camv duqv nyei zingh nyeic. Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic caux yietc dauh mienh baamz nyei zuiz maiv fih hnangv. Yietc dauh mienh baamz yietc nzunc zuiz ziouc zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mienh camv baamz zuiz mv baac weic Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic ninh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Laaix yietc dauh mienh baamz nyei zuiz, zuqc daic nyei qaqv ziouc gunv jienv maanc mienh. Mv baac Yesu Giduc nduqc dauh mienh zoux nyei sic hlo duqv ndongc haaix camv, weic zuqc dauh dauh mienh duqv zipv Tin-Hungh nyei hungh en ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Yesu Giduc zungv bun ninh mbuo ziangh seix maaih qaqv gunv duqv nyungc-nyungc. Hnangv naaiv laaix nduqc dauh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc dauh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Nduqc dauh mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc benx zuiz-mienh nzengc. Fih hnangv nyei, nduqc dauh mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, zuangx mienh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh bun leiz-latc yiem naaiv lungh ndiev zoux bun zuiz jaa camv jienv faaux. Mv baac zuiz yiem haaix cuotv camv, Tin-Hungh nyei en yietc zei camv jienv faaux. Hnangv naaic, zuiz gunv jienv bun mienh zuqc daic. Tin-Hungh nyei en yaac fih hnangv nyei gunv jienv bun mienh duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac bun mbuo kaux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc duqv yietc liuz nyei maengc. Da'6 zaang. Wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Mbuo corc oix zuqc baamz jienv zuiz mingh, Tin-Hungh cingx daaih haih ceix en camv jienv faaux fai? Zungv maiv zeiz. Ei zoux zuiz nyei jauv mbuo zungv daic mi'aqv. Wuov nyungc, mbuo hnangv haaix nor haih zoux jienv zuiz mingh? Meih mbuo hiuv duqv mbuo jiex wuom nyei leiz, mbuo duqv caux Yesu juangc maengc. Jiex leiz wuov zanc duqv caux ninh juangc daic. Hnangv naaic, jiex wuom nyei leiz mbuo caux Giduc daic mingh biopv jienv weic bun mbuo duqv siang-ziangh maengc. Hnangv Giduc daic mingh, Tin-Hungh yaac longc njang-laangc nyei domh qaqv bun Giduc aengx nangh daaih ziangh jienv wuov nor. Se gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc maengc daic, Tin-Hungh bun mbuo nangh daaih hnangv ninh bun Giduc nangh daaih, mbuo yaac duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo yaac hiuv duqv mbuo nyei loz-hnyouv zuqc caux Giduc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic bun baamz zuiz nyei hnyouv zuqc mietc, cingx daaih maiv zuqc aengx zoux zuiz nyei nouh. Weic zuqc haaix dauh daic mingh ziouc leih ndutv zuiz nyei qaqv mi'aqv. Se gorngv mbuo caux Giduc daic mi'aqv, mbuo yaac sienx mbuo oix duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo hiuv duqv Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Nqa'haav ninh yietc liuz maiv daic aqv. Zuqc daic nyei qaqv maiv haih gunv ninh. Giduc daic weic bun zuiz-mienh maiv haih gunv ninh. Daic nzunc dorngx duqv yietc liuz. Ih zanc ninh ziangh jienv se weic Tin-Hungh ziangh. Meih mbuo fih hnangv nyei oix zuqc funx ganh hnangv daic mi'aqv nor. Zuiz gunv maiv jienv. Mv baac meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc weic Tin-Hungh ziangh jienv. Weic naaiv maiv dungx bun zuiz gunv meih mbuo haih daic nyei sin, nduov meih mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc oix zoux. Maiv dungx bun sin zaangc nyei haaix nyungc zoux zuiz, longc zoux waaic haic nyei sic. Daaux nzuonx oix zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh hnangv daic mingh mv baac Tin-Hungh bun aengx nangh daaih nyei mienh nor. Yaac zorqv sin nyei nyungc-nyungc bun ninh longc zoux horpc nyei sic. Zuiz maiv duqv zoux, Ziouv aengx gunv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo maiv yiem leiz-latc ga'ndiev. Meih mbuo yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Wuov nyungc hnangv haaix nor zoux? Mbuo maiv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev, se yiem Tin-Hungh nyei en ga'ndiev. Hnangv naaic sueih mbuo baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Meih mbuo maiv hiuv duqv fai? Se gorngv zoux haaix dauh nyei nouh muangx ninh nyei waac, meih mbuo ziouc benx dongh meih mbuo muangx wuov dauh ziouv nyei nouh aqv. Hnangv naaic, meih mbuo zoux zuiz nyei nouh ziouc oix zuqc daic. Mv baac meih mbuo muangx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh, zinh ndaangc meih mbuo zoux zuiz nyei nouh, mv baac ih zanc meih mbuo longc nzengc hnyouv muangx mienh njaaux nyei zien leiz. Tin-Hungh bungx meih mbuo leih ndutv zuiz nyei qaqv, zoux horpc nyei jauv ziouc gunv nzengc meih mbuo. Weic zuqc meih mbuo zoux baamh mienh, meih mbuo aqc duqv mengh baeqc. Yie ziouc longc pou-tong nyei jauv caux meih mbuo gorngv. Zinh ndaangc meih mbuo longc sin nyei nyungc-nyungc zoux zuiz nyei nouh, zoux laih hlopv, maiv cing-nzengc nyei sic, gunv zoux gunv waaic. Ih zanc meih mbuo oix zuqc fih hnangv nyei fungx sin nyei nyungc-nyungc bun zoux horpc nyei jauv gunv nzengc meih mbuo, yaac benx cing-nzengc nyei mienh. Meih mbuo zoux zuiz nyei nouh wuov zanc, zoux horpc nyei jauv maiv duqv gunv meih mbuo. Zinh ndaangc meih mbuo zoux nyei sic, ih zanc meih mbuo nyaiv aqv. Zoux wuov deix sic bun meih mbuo duqv haaix nyungc? Zoux wuov nyungc sic se bun mienh zuqc daic hnangv. Mv baac ih zanc Tin-Hungh bungx meih mbuo biaux ndutv zuiz, daaih zoux Tin-Hungh nyei nouh, ziouc benx cing-nzengc nyei mienh. Hnangv naaic meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc bun nyei zingh nyeic se mbuo caux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Da'7 zaang. Gorx-youz aac, naaiv deix waac yie caux hiuv leiz-latc nyei mienh gorngv. Meih mbuo maiv hiuv fai? Leiz-latc gunv mienh se dongh mienh ziangh jienv nyei ziangh hoc hnangv. Hnangv m'sieqv dorn longc jienv nqox nor, nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv jienv. Mv baac se gorngv nqox daic, auv ziouc leih ndutv, maiv zuqc dorng jaa nyei leiz gunv aqv. Hnangv naaic, nqox corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, auv mingh longc ganh dauh m'jangc dorn, ninh ziouc duqv hienx nqox nyei mengh dauh. Mv baac se gorngv ninh nyei nqox daic mi'aqv nor, dorng jaa nyei leiz ziouc maiv gunv wuov dauh auv aqv. Ninh aengx mingh caux ganh dauh dorng jaa, yaac maiv funx hienx nqox aqv. Yie nyei gorx-youz aah! Meih mbuo yaac hnangv naaic. Meih mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, leiz-latc gunv maiv duqv meih mbuo, weic zuqc meih mbuo juangc Giduc nyei sin. Ih zanc meih mbuo benx ganh dauh Ziouv nyei mienh, dongh daic mingh aengx nangh daaih wuov dauh Giduc nyei mienh, weic zuqc zoux longx fu-sux Tin-Hungh, dongh mbuo corc maaih baamz zuiz nyei fiem-fingx gunv jienv mbuo wuov zanc. Leiz-latc yaac daaux zuqc mbuo nyei hnyouv bun mbuo oix baamz zuiz, mbuo zoux nyei yietc zungv ziouc bun mbuo zuqc daic. Mv baac ih zanc mbuo leih ndutv leih laatc mi'aqv. Mbuo se hnangv daic mi'aqv nor, maiv maaih leih laatc gunv jienv hnangv zinh ndaangc gunv mbuo wuov nor. Mbuo ih zanc maiv longc fiev jienv wuov deix loz-leih laatc fu-sux Tin-Hungh. Mbuo longc Singx Lingh nyei siang-leiz fu-sux Tin-Hungh. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Leih laatc ganh baamz zuiz fai? Zungv maiv zeiz. Mv baac laaix leih laatc yie cingx daaih hiuv duqv zuiz hnangv haaix nor. Se gorngv leih laatc maiv gorngv, maiv dungx mauv ga'naaiv, yie maiv hiuv duqv mauv ga'naaiv hnangv haaix nor. Zuiz bangc leih laatc zoux gorn, lorz qangx bun yie mauv naaiv mauv wuov. Se gorngv maiv maaih leih laatc, zuiz ziouc daic mi'aqv. Yie zinh ndaangc ziangh jienv maiv gaengh maaih leih laatc gunv yie. Mv baac nqa'haav leih laatc daaih, zuiz ziouc henv daaih, yie yaac daic mi'aqv. Leih laatc horpc zuqc bun mienh ziangh jienv, daaux nzuonx leih laatc bun yie zuqc daic. Weic zuqc zuiz lorz qangx bun leih laatc nduov yie, zuiz ziouc longc leih laatc daix yie. Hnangv naaic, leih laatc se cing-nzengc nyei. Leih laatc nyei diuh diuc leiz yaac cing-nzengc nyei, baengh fim nyei, longx nyei. Wuov nyungc, se gorngv leih laatc longx nyei, leih laatc haih bun yie daic fai? Zungv maiv zeiz. Bun yie daic se dongh zuiz. Zuiz longc longx nyei ga'naaiv bun yie zuqc daic weic bun yie hiuv duqv zuiz za'gengh hnangv haaix nor. Hnangv naaic, laaix leih laatc mbuo hiuv duqv zuiz se waaic taux daauh aqv. Mbuo hiuv duqv leih laatc se yiem Tin-Hungh daaih, mv baac yie zoux baamh mienh zuqc maaic tengx zuiz zoux nouh gauv. Yie ganh zoux nyei, yie maiv mengh baeqc, weic zuqc yie oix zoux nyei, yie yaac maiv zoux. Daaux nzuonx zoux dongh yie nzorng nyei. Dongh yie zoux liuz yie maiv oix zoux nyei sic, yie ziouc laengz leiz laatc se longx nyei. Hnangv naaic, maiv zeiz yie ganh zoux, se dongh yiem yie nyei hnyouv wuov deix zuiz zoux. Yie hiuv duqv yiem yie baamh mienh nyei hnyouv maiv maaih haaix nyungc longx. Yie gengh oix zoux longx nyei, yaac maiv haih zoux. Yie oix zoux nyei kuv sic, yie yaac maiv zoux. Mv baac dongh yie maiv oix zoux nyei waaic sic, yie corc zoux jienv mingh. Se gorngv yie zoux dongh yie maiv oix zoux nyei sic, se maiv zeiz yie ganh zoux, dongh yiem yie gu'nyuoz nyei zuiz zoux. Hnangv naaic, yie buatc maaih naaiv nyungc leiz cuotv, dongh yie oix zoux longx, yie kungx haih zoux cuotv waaic nyei hnangv. Yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz yie a'hneiv haic Tin-Hungh nyei leiz. Mv baac yiem yie nyei sin maaih ganh nyungc leiz. Naaiv nyungc leiz aengx caux yie nyei hnyouv a'hneiv wuov nyungc leiz mborqv jaax. Hnangv naaic, yiem yie nyei sin bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz ziouc hingh yie, gunv jienv yie aqv. Aav, yie za'gengh kouv haic aqv. Haaix dauh haih njoux yie leih ndutv naaiv haih zuqc daic nyei sin? Zongc zingh Tin-Hungh, ninh bun mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc njoux cuotv yie. Wuov nyungc, yiem yie nyei hnyouv yie oix ei jienv Tin-Hungh nyei leiz zoux. Mv baac yie ziux baamh mienh nyei hnyouv zoux, kungx gan bun yie baamz zuiz wuov nyungc leiz hnangv. Da'8 zaang. Ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Weic zuqc baamh mienh mau haic, dongh leiz-latc maiv haih zoux nyei, Tin-Hungh zoux ziangx aqv. Tin-Hungh dingc baamh mienh nyei zuiz ziouc paaiv ninh ganh nyei Dorn daaih benx dauh baamh mienh, maaih sin hnangv zuiz-mienh nyei sin nor, weic zuqc ziec nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Tin-Hungh hnangv naaiv nor zoux weic bun mbuo, dongh maaih Singx Lingh dorh nyei, maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux nyei wuov deix, haih ei nzengc leiz-latc dingc horpc zuqc zoux nyei. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh zoux nyei. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Se gorngv Singx Lingh gunv ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Se gorngv Giduc yiem meih mbuo nyei hnyouv, maiv gunv meih mbuo nyei sin oix zuqc laaix zuiz zuqc daic, meih mbuo nyei lingh wuonh duqv ziangh jienv, weic zuqc meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv mi'aqv. Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih wuov dauh, ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daaih. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic, maaih dongh mbuo zungv oix zuqc zoux nyei, mv baac se maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv nyunc zoux. Se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic aqv. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Tin-Hungh nyei dorn mi'aqv. Meih mbuo zipv daaih nyei Singx Lingh maiv zeiz hoic meih mbuo zoux nouh, bun meih mbuo gamh nziex. Singx Lingh bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei dorn, ziouc longc Singx Lingh nyei qaqv heuc Tin-Hungh, Aa Die. Singx Lingh caux mbuo nyei lingh wuonh fih hnangv nyei zoux zorng-zengx gunv mbuo se Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz ziouc oix duqv zipv Tin-Hungh liouh bun ninh nyei baeqc fingx nyei fuqv. Dongh Tin-Hungh liouh bun Giduc, mbuo yaac oix caux ninh juangc jienv zipv. Se gorngv mbuo siouc kouv hnangv Giduc siouc kouv nor, mbuo yaac oix duqv buonc ninh nyei njang-laangc. Yie funx mbuo ih zanc buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Zeix daaih nyei maanc muotc zuov jienv gengh oix buatc Tin-Hungh nyei zuangx dorn hinc cuotv daaih. Zeix daaih nyei maanc muotc zuqc dingc benx maiv maaih eix leiz nyei ga'naaiv. Naaiv maiv zeiz ei maanc muotc ganh nyei za'eix, se ei Tin-Hungh nyei za'eix. Mv baac Tin-Hungh corc maaih lamh hnamv. Maaih norm hnoi zeix daaih nyei maanc muotc oix biaux ndutv maiv zuqc huv jienv njiec, yaac oix caux Tin-Hungh nyei naamh nyouz duqv bungx nqoi yaac duqv njang-laangc. Mbuo hiuv duqv taux ih zanc yietc zungv zeix daaih nyei maanc muotc diev mun kouv, njunh jienv yiem, hnangv m'sieqv dorn mun gu'nguaaz nor. Maiv daan zeix daaih nyei maanc muotc hnangv, liemh mbuo yaac njunh jienv yiem. Mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei da'yietv nyungc zingh nyeic, se dongh Singx Lingh. Mbuo nyei hnyouv njunh jienv yiem, Zuov Tin-Hungh bun mbuo duqv zoux ninh nyei naamh nyouz, yaac bun mbuo nyei sin nyei nyungc-nyungc duqv bungx nqoi mi'aqv. Weic zuqc mbuo hnangv naaiv maaih lamh hnamv, mbuo cingx daaih duqv njoux. Se gorngv haaix nyungc buatc jienv nyei nor, mbuo maiv zuqc hnamv taux wuov nyungc aqv. Hnangv naaic, haaix dauh buatc jienv dongh ninh hnamv taux nyei, corc weic wuov nyungc haih maaih lamh hnamv nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo maiv gaengh buatc nyei, mbuo corc hnamv oix duqv buatc, mbuo ziouc longc noic zuov taux duqv buatc. Fih hnangv nyei, mbuo mau haic, Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv waac tengx mbuo tov Tin-Hungh. Tin-Hungh zaah mienh nyei hnyouv ziouc hiuv Singx Lingh nyei eix leiz, weic zuqc Singx Lingh ei Tin-Hungh nyei za'eix tengx Tin-Hungh nyei baeqc fingx tov. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx, weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor. Ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac heuc daaih. Heuc daaih wuov deix, ninh yaac bun caux ninh horpc hnyouv. Dongh duqv caux ninh horpc hnyouv wuov deix, yaac bun ninh mbuo maaih njang-laangc. Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih hingh duqv mbuo? Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic, ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo, ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Haaix dauh haih gox Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh? Tin-Hungh ganh gorngv ninh mbuo maiv maaih zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh haih dingc ninh mbuo maaih zuiz? Giduc Yesu fai? Giduc Yesu daic mi'aqv. Tin-Hungh yaac bun ninh aengx nangh daaih. Ih zanc ninh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx tengx mbuo jouh Tin-Hungh. Giduc hnamv mbuo, haaix nyungc zoux bun mbuo nqaeqv ndutv? Naanc zingh fai? Kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc daix daic fai? Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Weic meih yie mbuo ziangh hnoi zuqc mienh daix jienv yiem. Yie mbuo hnangv zuqc ken mingh daix nyei ba'gi yungh nor. Yiem naaiv deix yietc zungv nzaaic zingh, Giduc, dongh hnamv mbuo wuov dauh, bun mbuo hingh jiex nzengc. Yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv, maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc. Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv. Da'9 zaang. Yie caux Yesu juangc maengc ziangh. Yie gorngv zien waac, maiv gorngv-baeqc. Yie ganh nyei hnyouv maaih Singx Lingh gunv jienv ziouc bun yie hiuv dingc yie maiv gorngv-baeqc. Yie weic yie ganh nyei fingx juangc orv juangc mbungv nyei mienh, nzauh duqv kouv haic, hnyouv zanc-zanc mun jienv yiem. Se gorngv haih tengx duqv ninh mbuo nor, yie nyunc bun Tin-Hungh Ziouv yie zuqc caux Giduc leih nqoi. Ninh mbuo se I^saa^laa^en Mienh, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh. Tin-Hungh bun ninh mbuo zoux ninh nyei dorn, duqv buatc ninh nyei njang-laangc, duqv caux ninh mbuo laengz jiex camv nyungc ngaengc waac, yaac bun leiz-latc ninh mbuo. Ninh mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor zaangc Tin-Hungh, yaac zipv liuz ninh laengz nyei waac. Ninh mbuo se zoux maaih mengh dauh wuov deix ong-taaix nyei zeiv-fun. Giduc cuotv seix benx baamh mienh yaac yiem ninh mbuo nyei buonv cuotv daaih. Zuangx mienh oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh, dongh gunv maanc muotc wuov dauh. Aamen. Yie maiv zeiz gorngv Tin-Hungh bungx ndortv ninh laengz nyei waac, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yaac maiv zeiz dauh dauh benx nzengc Tin-Hungh nyei mienh. Apc^laa^ham nyei zeiv-fun yaac maiv zeiz yietc zungv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh mbuox Apc^laa^ham, Kungx I^sakc nyei buonc zeiv-fun funx benx meih nyei zeiv-fun. Eix leiz se maiv zeiz yietc zungv Apc^laa^ham zoux die duqv daaih nyei fu'jueiv zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Se kungx ei Tin-Hungh laengz nyei waac cuotv seix wuov deix cingx funx zien zeiv-fun. Weic zuqc Tin-Hungh laengz nyei waac hnangv naaiv nor gorngv, Taux dingc ziangx nyei ziangh hoc yie aengx daaih, Saalaa ziouc maaih dauh dorn. Maiv daan hnangv naaic, Le^mbe^kaa nyei i dauh dorn juangc dauh die, dongh mbuo nyei ong-taaix, I^sakc. Mv baac naaiv deix sung gu'nguaaz maiv gaengh cuotv seix, maiv gaengh zoux haaix nyungc longx fai waaic. Tin-Hungh bun cing ninh ei ninh ganh nyei eix ginv mienh daaih. Maiv zeiz mienh zoux haaix nyungc, se Tin-Hungh ganh ginv daaih. Weic zuqc Tin-Hungh ganh mbuox Le^mbe^kaa, Gorx oix zuqc fu-sux youz. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Yie hnamv Yaakopv, mv baac nzorng Esaau. Wuov nyungc mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Tin-Hungh maiv baengh fim fai? Zungv maiv zeiz. Tin-Hungh gorngv mbuox Mose, Yie oix korv-lienh haaix dauh, yie ziouc korv-lienh. Oix zoux longx bun haaix dauh, yie ziouc zoux longx aqv. Hnangv naaic, Tin-Hungh korv-lienh mienh se maiv zeiz weic mienh oix nyei, yaac maiv zeiz weic mienh zoux haaix nyungc. Se Tin-Hungh ganh korv-lienh hnangv. Yiem wuov Ging-Sou, Tin-Hungh maaih joux waac mbuox I^yipv Deic-Bung nyei hungh diex. Ging-Sou gorngv, Yie weic naaiv bun meih duqv zoux hungh. Yie oix longc meih bun mienh buatc yie nyei domh qaqv, yaac bun yie duqv mengh dauh sing buangv lungh ndiev. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix korv-lienh haaix dauh, ninh ziouc korv-lienh aqv. Oix bun haaix dauh hnyouv ngaengc, ninh ziouc bun wuov dauh hnyouv ngaengc aqv. Wuov nyungc, nziex maaih dauh meih mbuo oix mbuox yie, Hnangv naaic, Tin-Hungh hnangv haaix nor haih guaix mienh? Haaix dauh haih ngaengc Tin-Hungh nyei eix? Meih zoux haaix dauh cingx gaamv caux Tin-Hungh nzaeng? Meih kungx zoux baamh mienh hnangv. Nie-ongx zungv maiv naaic nanv nie-zaangc, Meih weic haaix diuc nanv yie daaih hnangv naaiv nor? Nanv nie-zaangc maaih leiz zorqv ndunh nie sueih binc nanv i norm ongx, maiv zeiz? Nanv norm zoux pou-tong nyei ongx, nanv norm zoux lengc jeiv nyei ongx. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei zoux. Ninh oix bun cing ninh nouz haic mienh, yaac bun ninh mbuo buatc ninh nyei domh qaqv. Mv baac ninh zoux hnyouv ndaauv, nyienz jienv dongh ninh nouz haic horpc zuqc mietc wuov deix. Tin-Hungh yaac oix bun ninh nyei domh njang-laangc cuotv daaih. Ninh ziouc korv-lienh mbuo, dongh ninh liuc leiz ziangx, juangc jienv zipv ninh nyei njang-laangc wuov deix. Mbuo se dongh wuov nyungc mienh aqv. dongh ninh heuc daaih wuov deix. Maiv daan heuc Yiutai Mienh daaih hnangv, ninh yaac heuc Janx. Yiem Ho^se^yaa fiev daaih nyei sou Tin-Hungh gorngv, Dongh maiv zeiz zoux yie nyei baeqc fingx, yie oix heuc zoux yie nyei baeqc fingx. Dongh yie maiv hnamv wuov dauh, yie oix heuc yie hnamv wuov dauh. Yaac gorngv, Maaih norm dorngx Tin-Hungh mbuox jiex ninh mbuo, Meih mbuo maiv zeiz yie nyei baeqc fingx. Yiem wuov norm dorngx Tin-Hungh ziouc heuc ninh mbuo zoux ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei dorn. I^saa^yaa yaac heuc jienv gorngv I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Maiv gunv I^saa^laa^en Mienh ndongc koiv-hlen nyei sai-ziou camv, kungx maaih duqv njoux nyei mienh zoqc, weic zuqc Ziouv oix yiem naaiv lungh ndiev siepv-siepv nyei siemv nzengc mienh nyei zuiz. Se hnangv I^saa^yaa Zingh ndaangc gorngv jiex, Se gorngv henv jiex nyei Tin-Hungh maiv liouh njiec yietc deix douc buonv, yie mbuo ziouc zuqc hnangv So^ndom caux Go^mo^laa Zingh nor. Wuov nyungc, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Oix zuqc gorngv naaiv, Janx maiv zeiz lorz jauv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac ninh mbuo sienx Tin-Hungh ziouc duqv caux ninh horpc hnyouv mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh hnamv oix kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mv baac ninh mbuo maiv duqv caux ninh horpc. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo bangc ninh mbuo ganh zoux nyei sic. Ninh mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh. Ninh mbuo ndiqv zuqc dongh Ging-Sou gorngv wuov norm la'bieiv. Ging-Sou gorngv, Mangc gaax, yie bun norm la'bieiv yiem wuov Si^on Zingh. Mienh ziouc ndiqv zuqc wuov norm la'bieiv ndorpc. Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh yietc liuz maiv piatv. 10 zaang. Gorx-youz aac, yie za'gengh oix Tin-Hungh njoux caux yie juangc fingx nyei mienh haic aqv, ziouc njiec qaqv tengx ninh mbuo tov Tin-Hungh. Yie tengx ninh mbuo zoux zorng-zengx gorngv ninh mbuo weic Tin-Hungh jorm hnyouv haic. Mv baac ninh mbuo maiv mengh baeqc Tin-Hungh nyei jauv. Ninh mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor bun mienh caux ninh horpc hnyouv, ziouc daav ganh nyei za'eix oix caux Tin-Hungh horpc. Ninh mbuo maiv longc Tin-Hungh nyei za'eix. Giduc zoux bun leiz-latc nzengc mi'aqv. Hnangv naaic, haaix dauh sienx kaux Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mose fiev jienv gorngv mienh gan leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei za'eix. Ninh gorngv, Haaix dauh ei jienv leiz-latc zoux, wuov dauh ziouc duqv ei leiz-latc ziangh jienv. Mv baac Ging-Sou yaac gorngv weic sienx Giduc ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei za'eix. Ging-Sou gorngv, Maiv dungx yiem hnyouv hnamv, Haaix dauh oix faaux tin-dorngh? Naaiv se weic dorh Giduc njiec. Yaac maiv dungx hnamv, Haaix dauh oix mingh yiemh gen? Naaiv se weic bun Giduc yiem janx-daic nyei dorngx cuotv daaih. Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv, Tin-Hungh nyei waac yiem nitv meih fatv nyei, zungv yiem jienv meih nyei nzuih yaac yiem jienv meih nyei hnyouv. Dongh yie mbuo zunh mbuox mienh oix zuqc sienx Giduc wuov nyungc doz. Se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Ging-Sou maaih joux waac gorngv, Haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh zungv maiv piatv. Weic zuqc Yiutai Mienh caux Janx fih hnangv nyei maiv ganh nyungc. Yietc zungv juangc dauh Ziouv hnangv, dongh zoux maanc mienh nyei Ziouv wuov dauh. Haaix dauh tov Ziouv, Ziouv ziouc camv-camv nyei ceix fuqv bun wuov dauh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Se gorngv mienh maiv gaengh sienx Yesu Giduc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih heuc ninh? Se gorngv maiv gaengh haiz haaix dauh gorngv jiex Yesu nyei jauv-louc, ninh mbuo hnangv haaix nor haih sienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx, ninh mbuo hnangv haaix nor haih duqv haiz kuv fienx? Se gorngv maiv maaih haaix dauh paaiv mienh mingh zunh kuv fienx, mienh hnangv haaix nor haih mingh zunh? Hnangv Ging-Sou gorngv nor, buatc mienh daaih zunh kuv fienx gengh a'hneiv haic aqv. Mv baac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh dauh dauh zipv kuv fienx, weic zuqc I^saa^yaa gorngv, Ziouv aac, haaix dauh sienx yie mbuo zunh nyei waac? Hnangv naaic, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Mv baac yie oix naaic gaax, ninh mbuo za'gengh maiv haiz jiex Giduc nyei doz fai? Haiz jiex nyei lorqc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, zunh doz mienh nyei qiex sing gormx baamh gen, ninh mbuo nyei waac zunh jomc lungh ndiev. Yie oix aengx naaic gaax, I^saa^laa^en Mienh maiv mengh baeqc fai? Mose ganh longc Tin-Hungh nyei waac dau ndaangc. Ninh gorngv, Yie oix bun meih mbuo mueic jieqv yietc fingx Janx. Yie oix longc yietc fingx hngongx nyei mienh cuoqv meih mbuo qiex jiez. I^saa^yaa yaac longc Tin-Hungh nyei waac gauh bungx laangc nyei gorngv. Ninh gorngv, Maiv lorz yie wuov deix duqv buatc yie. Maiv naaic taux yie wuov deix, yie bun ninh mbuo hiuv duqv yie. I^saa^yaa yaac fiev jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh gorngv, Yie ziangh hnoi sung jienv buoz oix zipv maiv muangx waac hnyouv ngaengc nyei mienh. Wuov nyungc yie naaic gaax, Tin-Hungh guangc ninh nyei baeqc fingx fai? Zungv maiv zeiz. Yie ganh yaac zeiz yietc dauh I^saa^laa^en Mienh, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, Mben^yaa^min Fingx. Tin-Hungh maiv guangc ninh yiem gorn ginv daaih nyei mienh. Meih mbuo maiv hiuv duqv E^li^yaa dorh I^saa^laa^en Mienh nyei sic mingh gox Tin-Hungh wuov douc Ging-Sou fai? E^li^yaa gorngv, Ziouv aah! Ninh mbuo daix nzengc meih nyei douc waac mienh, yaac caeqv nzengc yietc zungv ziec meih nyei ziec-dorngh. Kungx zengc yie ganh nduqc laanh mienh hnangv, ninh mbuo yaac oix daix yie. Tin-Hungh hnangv haaix nor dau ninh? Tin-Hungh gorngv, Yie weic yie ganh liouh njiec 7000 dauh mienh. Ninh mbuo yaac maiv gueic njiec baaix jiex Mbaa^an Miuc-Mienv. Ih jaax hnoi yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh ei jienv ninh nyei en ginv deix mienh zoqc nyei. Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih se ei ninh nyei en hnangv, maiv zeiz ninh mbuo ganh zoux haaix nyungc. Se gorngv Tin-Hungh ei mienh zoux nyei ginv ninh mbuo nor, ninh nyei en se maiv zeiz zien en aqv. Wuov nyungc hnangv haaix nor? I^saa^laa^en Mienh lorz nyei, ninh mbuo maiv buatc. Dongh Tin-Hungh ginv daaih zoqc nyei wuov deix duqv buatc hnangv. Zengc njiec wuov deix hnyouv ngaengc mi'aqv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Tin-Hungh yaac bun ninh mbuo nyei hnyouv morngx mi'aqv. Taux ih jaax hnoi, bun ninh mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc, m'normh yaac muangx maiv haiz. Ndaawitv yaac gorngv, Oix tov bun ninh mbuo nyei yinh wuic benx mungz zaux jienv, yaac benx koux hlopv jienv ninh mbuo, benx la'bieiv bun ninh mbuo ndiqv zuqc ndorpc, yaac haih benx win jauv ninh mbuo. Tov bun ninh mbuo nyei m'zing mbuov mangc maiv buatc, yaac bun ninh mbuo yietc liuz biaux maiv ndutv ninh mbuo nyei kouv naanc. Yie ziouc aengx naaic gaax, Yiutai Mienh ndiqv zuqc ndorpc mingh yietc liuz maiv haih jiex fai? Zungv maiv zeiz, weic zuqc ninh mbuo baamz zuiz, Tin-Hungh cingx daaih njoux Janx weic bun Yiutai Mienh mueic jieqv ninh mbuo. Yiutai Mienh baamz nyei zuiz bun lungh ndiev mienh duqv fuqv camv. Yiutai Mienh sienx nyei jauv ndortv mi'aqv, ziouc bun Janx duqv fuqv camv. Wuov nyungc, Tin-Hungh njoux yietc zungv Yiutai Mienh gaux soux mouc wuov zanc, lungh ndiev mienh ziouc jaa duqv fuqv ndongc haaix camv aqv. Ih zanc yie caux meih mbuo Janx gorngv waac, weic zuqc yie zoux gong-zoh douc Tin-Hungh nyei waac bun Janx. Yie ziouc funx yie nyei gong jienv haic, nziex yie haih zoux bun caux yie juangc fingx nyei mienh mueic jieqv, ziouc maaih deix laaix yie zoux nyei duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Tin-Hungh guangc I^saa^laa^en Mienh wuov zanc, mienh maanh duqv caux Tin-Hungh horpc. Wuov nyungc, se gorngv Tin-Hungh zipv Yiutai Mienh nzuonx hnangv haaix nor? Se gorngv ninh mbuo daic mingh aengx nangh daaih nor? Se gorngv yietc ndunh njuoh nyiemz zorqv diqv dien fongc horc Tin-Hungh, ziangh ndunh njuov ziouc benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. Se gorngv zorqv ndiangx-nzungh fungx bun Tin-Hungh, liemh ndiangx-nquaah ziouc benx Tin-Hungh nyei nzengc mi'aqv. Maaih deix zien ga'lanv nquaah zuqc pitv guangc, aengx dorh hieh ga'lanv nquaah daaih daux jienv. Meih mbuo Janx se hnangv hieh ga'lanv nquaah, yaac duqv zien nzungh nyei wuom yungz meih mbuo. Wuov nyungc, maiv dungx mangc piex zuqc pitv guangc wuov deix ndiangx-nquaah. Meih mbuo fungc haih ceng ganh hlo? Meih mbuo kungx zoux nquaah hnangv, maiv zeiz nquaah yungz nzungh, se nzungh yungz nquaah. Nziex meih mbuo Janx oix gorngv, Zeiz nyei, mv baac naaiv deix nquaah zuqc pitv guangc weic zorqv yie mbuo daaih daux jienv. Zien nyei, ninh mbuo zuqc pitv guangc weic zuqc ninh mbuo maiv sienx. Mv baac meih mbuo duqv ziangh jienv weic zuqc meih mbuo sienx. Hnangv naaic, maiv dungx zoux maux, oix zuqc gamh nziex. Se gorngv Tin-Hungh maiv liouh zien ga'lanv nquaah nor, meih mbuo hieh ga'lanv nquaah ninh yaac maiv liouh aqv. Hnangv naaic, mbuo buatc Tin-Hungh haih zoux longx yaac haih dingc mienh nyei zuiz. Dongh sienx nyei jauv ndortv wuov deix Yiutai Mienh, Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz mv baac zoux longx bun meih mbuo. Da'faanh meih mbuo zoux horpc, puix duqv ninh zoux longx, ninh ziouc zoux longx jienv mingh. Meih mbuo zoux maiv horpc nor, meih mbuo yaac zuqc pitv guangc aqv. Se gorngv Yiutai Mienh goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Tin-Hungh, ninh mbuo aengx duqv daaux jienv zien ga'lanv ndiangx, weic zuqc Tin-Hungh haih zorqv ninh mbuo daaux jienv. Se gorngv meih mbuo benx hieh ga'lanv nquaah, zuqc pitv nduqc daaih daaux jienv zien ga'lanv ndiangx, dongh maiv zeiz ganh nyei ndiangx-maac, Tin-Hungh aengx zorqv Yiutai Mienh, dongh zien ga'lanv nquaah, aengx daaux jienv ninh mbuo ganh nyei zien ndiangx gauh hungh hec jiex ziex dangh. Gorx-youz aah! Maaih diuc maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei zien leiz yie oix bun meih mbuo hiuv weic bun meih mbuo maiv ceng ganh cong-mengh. Se dongh naaiv aqv. I^saa^laa^en Mienh maiv zeiz oix yietc liuz hnyouv ngaengc, kungx ngaengc taux janx daaih bieqc Tin-Hungh gaux soux mouc. Hnangv naaic, Tin-Hungh oix njoux yietc zungv I^saa^laa^en Mienh, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Njoux mienh wuov dauh oix yiem Si^on Zingh daaih, zorqv cuotv Yaakopv nyei zeiv-fun zoux nyei yietc zungv waaic sic. Yie guangc ninh mbuo nyei zuiz wuov zanc, yie ziouc caux ninh mbuo laengz jiex naaiv deix ngaengc waac. Laaix Yiutai Mienh maiv zipv kuv fienx, ninh mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv mi'aqv. Naaiv se weic tengx meih mbuo Janx. Mv baac Tin-Hungh ginv ninh mbuo daaih, yaac weic ninh mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv ninh hnamv ninh mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh ginv haaix dauh, ceix fuqv haaix dauh, ninh yietc liuz maiv goiv yienc. Zinh ndaangc meih mbuo Janx maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ih zanc, laaix Yiutai Mienh maiv muangx waac, meih mbuo cingx duqv Tin-Hungh korv-lienh. Ih zanc Yiutai Mienh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv baac weic zuqc meih mbuo Janx duqv Tin-Hungh korv-lienh meih mbuo, Yiutai Mienh fih hnangv nyei yaac haih duqv Tin-Hungh korv-lienh. Tin-Hungh sueih zuangx mienh maiv muangx ninh nyei waac, weic bun ninh haih korv-lienh ninh mbuo yietc zungv. Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Ninh nyei cong-mengh caux wuonh zaang ndo haic. Tin-Hungh dunx nyei sic, haaix dauh haih hnamv duqv zaaix? Ninh zoux nyei jauv maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv? Haaix dauh haih tengx ninh daav cuotv za'eix? Haaix dauh bun jiex haaix nyungc zingh nyeic Tin-Hungh weic bun ninh oix zuqc win? Weic zuqc Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih, maanc muotc kaux ninh cingx daaih haih yiem, yaac weic ninh yiem. Mbuo oix zuqc yietc liuz ceng Tin-Hungh taux maanc gouv maanc doic. Aamen. 12 zaang. Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv nor zoux se horpc nyei weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Baamh mienh zoux sic maiv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Tin-Hungh ceix en bun yie, yie cingx mbuox meih mbuo, maiv dungx taaih ganh jiex ndaangc horpc zuqc taaih nyei. Gorqv mienh oix zuqc ziux Tin-Hungh bun nyei sienx fim longx-longx funx ganh hnangv haaix nor. Yietc norm sin maaih ziex nyungc gapv jienv. Nyungc-nyungc maaih ganh nyei gong zoux. Fih hnangv nyei, mbuo mienh camv mv baac mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, dauh dauh ziouc gapv daaih benx yietc norm sin. Yietc dauh zoux sin nyei yietc nyungc. Mbuo dauh dauh ei Tin-Hungh nyei en duqv zingh nyeic mv baac gorqv mienh nyei zingh nyeic maiv fih hnangv. Gorqv mienh duqv haaix nyungc zingh nyeic ziouc oix zuqc longc wuov nyungc zingh nyeic aqv. Se gorngv duqv zingh nyeic douc Tin-Hungh nyei waac, oix zuqc ei mbuo sienx nyei douc ninh nyei waac. Mbuo duqv zingh nyeic fu-sux jiu-baang, oix zuqc fu-sux aqv. Duqv zingh nyeic njaaux mienh, oix zuqc njaaux. Duqv zingh nyeic kuinx mienh, oix zuqc kuinx aqv. Haaix dauh duqv zingh nyeic cuotv fim tengx mienh oix zuqc hnyouv jangv tengx. Haaix dauh duqv zingh nyeic dorh jiu-baang, oix zuqc longc hnyouv zoux. Haaix dauh duqv zingh nyeic zoux longx bun mienh oix zuqc a'hneiv zoux. Hnamv mienh oix zuqc za'gengh longc hnyouv hnamv. Orqv nyei oix zuqc simv nqoi. Longx nyei oix zuqc nitv jienv. Laanh oix zuqc jorm hnyouv hnamv laanh hnangv hnamv ganh nyei cien muoz-doic nor. Laanh yaac oix zuqc taaih laanh, funx mienh gauh longx ganh, maiv dungx lueic. Oix zuqc jorm hnyouv jienh fu-sux Ziouv Yesu. Meih mbuo maaih lamh hnamv dorngx ziouc oix zuqc njien-youh. Maaih kuonx naanc oix zuqc longc noic diev, yaac oix zuqc zanc-zanc daux gaux. Sienx Yesu nyei gorx-youz ndortv naanc oix zuqc tengx ninh mbuo, yaac oix zuqc maaih hnyouv zipv kaeqv. Oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv bun zoux doqc hoic meih mbuo wuov deix mienh. Za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh ceix fuqv, maiv zeiz zioux. Mienh njien-youh oix zuqc caux jienv njien-youh. Mienh nyiemv oix zuqc caux jienv nyiemv. Laanh oix zuqc caux laanh horpc fim dongh eix nyei yiem. Maiv dungx zoux maux. Oix zuqc a'hneiv caux mienh jomc mienh zoux doic. Maiv dungx ceng ganh cong-mengh. Maiv dungx zoux orqv winh orqv bun haaix dauh. Zuangx mienh funx haaix nyungc longx nyei, oix zuqc longc hnyouv zoux wuov nyungc. Yiem meih mbuo haih zoux haaix nyungc weic tengx caux zuangx mienh baengh orn yiem ziouc oix zuqc zoux aqv. Hnamv nyei gorx-youz aac, maiv dungx jaauv win. Oix zuqc jiu bun Tin-Hungh, sueih Tin-Hungh mbenc. Weic zuqc maaih waac fiev jienv Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie ganh oix jaauv win, yie za'gengh jaauv aqv. Ging-Sou yaac fiev jienv gorngv, Se gorngv meih nyei win-wangv hnyouv sie, oix zuqc bun hnaangx ninh nyanc. Jaang nqaatv nor, oix zuqc bun wuom ninh hopv. Hnangv naaiv zoux ninh ziouc nyaiv haic aqv. Maiv dungx bun orqv nyei hingh meih. Oix zuqc bun longx nyei hingh orqv nyei. 13 zaang. Dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa, weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Hnangv naaic, haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac wuov dauh yaac ngaengc Tin-Hungh liepc daaih nyei hungh lingc. Ngaengc hungh jaa wuov deix oix zuqc dingc zuiz. Zoux kuv sic nyei mienh maiv zuqc gamh nziex hungh jaa. Se dongh zoux orqv sic nyei mienh oix zuqc gamh nziex hnangv. Meih maiv oix gamh nziex hungh jaa fai? Oix zuqc zoux kuv sic cingx maiv gamh nziex. Ninh mbuo yaac oix ceng meih, weic zuqc zoux jien fouv nyei mienh, zoux Tin-Hungh nyei bou, tengx meih duqv longx. Se gorngv meih zoux orqv sic, oix zuqc gamh nziex jien fouv, weic zuqc ninh mbuo za'gengh maaih lingc dingc meih nyei zuiz. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou tengx Tin-Hungh jaauv win bun zoux orqv nyei mienh. Weic naaiv oix zuqc muangx hungh jaa nyei waac, maiv daan weic gamh nziex Tin-Hungh oix dingc meih mbuo nyei zuiz hnangv. Ganh nyei hnyouv yaac bun ganh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Weic naaiv meih mbuo yaac oix zuqc cuotv nzou-zinh bun hungh jaa, weic zuqc ninh mbuo zoux hungh jaa nyei gong ziouc tengx Tin-Hungh zoux bou. Horpc zuqc bun haaix nyungc nzou-zinh, haaix dauh ziouc bun wuov dauh aqv. Horpc zuqc taaih ginx haaix dauh ziouc taaih aqv. Cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zaeqv hnangv. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc mi'aqv. Leiz-latc gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc nimc ga'naaiv, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv deix caux yietc zungv leiz-latc nzutv zunv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic hoic mienh. Weic naaiv, haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux weic zuqc meih mbuo hiuv duqv ih jaax nyei ziangh hoc jienv haic. Meih mbuo bueix m'njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv mbuo sienx Yesu Giduc wuov zanc aqv. Lungh muonz zanc siepv-siepv nyei oix jiex, lungh hnoi zanc oix taux. Oix zuqc guangc nzengc yiem hmuangx zong zoux nyei waaic sic. Yaac oix zuqc zorng jienv yiem njang zong mborqv jaax nyei jaa-muotc. Mbuo oix zuqc zoux horpc puix zuqc lungh hnoi zanc nyei njang. Maiv dungx ceux, maiv dungx hopv diuv nquin, maiv dungx hienx auv hienx nqox fai zoux laaih hlopv nyei sic. Maiv dungx nzaeng jaax hanc mienh. Meih mbuo oix zuqc longc Ziouv Yesu Giduc zoux meih mbuo mborqv jaax nyei jaa-muotc. Yaac maiv dungx ziux ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc zuiz. 14 zaang. Oix zuqc zipv dongh sienx maiv henv nyei mienh, yaac maiv dungx nzaeng ninh sienx nyei jauv. Maaih dauh sienx ninh nyungc-nyungc nyanc duqv nyei, mv baac sienx maiv henv wuov dauh kungx nyanc lai hnangv, maiv nyanc orv. Nyanc nyungc-nyungc wuov dauh maiv dungx mangc piex maiv nyanc wuov dauh. Kungx nyanc lai maiv nyanc orv wuov dauh maiv dungx dingc nyanc nyungc-nyungc wuov dauh zoux dorngc, weic zuqc Tin-Hungh zipv ninh mi'aqv. Meih dongh haaix dauh cingx daaih haih dingc ganh dauh ziouv nyei bou? Ninh ganh nyei ziouv oix zuqc dingc ninh zoux horpc fai maiv horpc. Ninh yaac zoux duqv horpc weic zuqc Tin-Hungh oix tengx ninh zoux. Maaih dauh funx maaih norm hnoi gauh longc jienv, aengx maaih dauh funx hnoi-hnoi fih hnangv nyei. Gorqv-mienh oix zuqc ei gorqv-mienh nyei hnyouv dingc naaiv deix sic. Haaix dauh funx yietc norm hnoi gauh longx jiex nyei hnoi, ninh zoux weic taaih Ziouv. Haaix dauh sienx nyungc-nyungc nyanc duqv nyei yaac nyanc weic taaih Ziouv, weic zuqc ninh laengz zingh Tin-Hungh. Haaix dauh gec maiv nyanc, wuov dauh gec weic taaih Ziouv, ninh yaac laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haaix dauh maiv weic ganh ziangh yaac maiv weic ganh daic. Mbuo ziangh se weic Ziouv ziangh, daic se weic Ziouv daic. Hnangv naaic, maiv gunv mbuo nangh fai daic, mbuo benx Ziouv nyei mienh. Weic naaiv Giduc daic mingh aengx nangh daaih, weic oix zoux yiemh gen yangh gen mienh nyei Ziouv. Wuov nyungc, meih zoux haaix nyungc dingc meih nyei gorx-youz zoux dorngc? Meih weic haaix diuc mangc piex meih nyei gorx-youz? Mbuo yietc zungv oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc siemv zuiz. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Ziouv gorngv, Yie dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh. Mouz dauh mienh oix gueic njiec baaix yie, nyiemc yie zoux Tin-Hungh. Hnangv naaic, mbuo dauh dauh mienh zoux nyei yietc zungv oix zuqc binv mengh mbuox Tin-Hungh. Hnangv naaic, laanh maiv dungx dingc laanh zoux dorngc. Daaux nzuonx oix zuqc dingc hnyouv maiv zoux haaix nyungc bun meih nyei gorx-youz zoux dorngc, nduov ninh baamz zuiz. Yie caux Yesu juangc maengc ziangh, ziouc hiuv dingc maiv maaih haaix nyungc nyanc hopv nyei ga'naaiv ninh ganh haih maaih uix. Mv baac Haaix dauh funx haaix nyungc maaih uix nor, wuov nyungc weic ninh maaih uix aqv. Se gorngv meih nyanc nyei ga'naaiv bun meih nyei gorx-youz hnyouv mun, meih zoux nyei sic bun cing meih maiv hnamv gorx-youz. Yesu weic wuov laanh mienh daic mi'aqv. Maiv dungx bun ninh laaix meih nyanc nyei ga'naaiv zuqc mietc. Hnangv naaic, meih mbuo funx se longx nyei, mv baac maiv dungx bun mienh longc zoux gorn daanh meih mbuo. Weic zuqc mienh nyanc nyei hopv nyei maiv zeiz bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Singx Lingh bun mienh zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, duqv baengh orn, yaac duqv njien-youh. Dongh naaiv bun cing Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh. Haaix dauh hnangv naaiv nor fu-sux Giduc, wuov dauh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, mienh yaac ceng ninh. Hnangv naaic, mbuo zoux haaix nyungc oix zuqc zanc-zanc zoux weic bun laanh caux laanh baengh orn nyei yiem, laanh tengx laanh ceix jiez daaih. Maiv dungx laaix nyanc hopv zoux waaic Tin-Hungh nyei gong. Haaix nyungc nyanc nyei ga'naaiv maiv maaih uix, mv baac haaix nyungc haih nduov mienh baamz zuiz maiv horpc zuqc nyanc. Gauh longx se maiv dungx nyanc orv hopv diuv fai zoux haaix nyungc nduov meih mbuo nyei gorx-youz baamz zuiz. Naaiv buoqv sic meih mbuo hnangv haaix nor sienx, meih mbuo ganh caux Tin-Hungh oix zuqc hiuv hnangv. Haaix dauh dingc hnyouv hnangv haaix nor zoux, ninh zoux nyei ziangh hoc maiv haiz dorngc nor, wuov dauh njien-youh aqv. Se gorngv nyanc nyei ziangh hoc haiz da'sic maiv doqv nor, nyanc wuov zanc Tin-Hungh ziouc dingc ninh maaih zuiz, weic zuqc ninh maiv ei ninh sienx nyei nyanc. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc yaac maiv sienx dingc mbuo zoux duqv horpc nor, benx zuiz aqv. 15 zaang. Mbuo sienx duqv henv nyei mienh oix zuqc daix sienx maiv henv wuov deix. Maiv dungx kungx zoux horpc ganh nyei hnyouv hnangv. Mbuo dauh dauh mienh oix zuqc zoux horpc gorx-youz weic bun ninh duqv longx, yaac tengx ninh sienx henv jiez daaih. Weic zuqc Giduc maiv zoux horpc ninh ganh nyei hnyouv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Mienh gorngv doqc meih, mv baac ninh mbuo nyei waac gorngv zuqc yie. Loz-hnoi fiev jienv Ging-Sou yietc zungv waac se fiev daaih njaaux mbuo, weic bun mbuo maaih noic yaac kuinx mbuo, mbuo cingx daaih maaih lamh hnamv dorngx. Tin-Hungh, dongh bun mbuo maaih noic yaac orn mbuo nyei hnyouv wuov dauh, tengx mbuo zuotc Giduc Yesu nyei nyungc, ziouc bun meih mbuo dongh diuc hnyouv. Hnangv naaic meih mbuo yietc zungv dongh diuc qiex ceng mbuo Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Hnangv naaic laanh oix zuqc zipv laanh hnangv Giduc zipv meih mbuo nor, weic bun mienh ceng Tin-Hungh. Yie mbuox meih mbuo, Yesu benx Yiutai Mienh nyei bou weic bun Tin-Hungh caux Yiutai Mienh nyei ong-taaix-ngaeqv laengz liuz wuov deix waac cuotv daaih zien. Ninh hnangv naaiv zoux biux mengh Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei. Yesu yaac bun Janx ceng Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Hnangv naaic, yie oix yiem Janx nyei mbu'ndongx ceng meih. Yie oix baaux nzung ceng meih nyei mbuox. Ging-Sou yaac gorngv, Janx aac, meih mbuo oix zuqc caux Tin-Hungh nyei baeqc fingx lomh nzoih njien-youh. Ging-Sou aengx maaih joux waac, Maanc fingx Janx aac, oix zuqc ceng Ziouv. Lungh ndiev mienh oix zuqc ceng ninh. I^saa^yaa yaac gorngv, Maaih dauh Jetc^si nyei douh zong nyei fun-faqv, ninh oix cuotv daaih gunv maanc fingx Janx. Janx ziouc weic ninh maaih lamh hnamv dorngx aqv. Tov Tin-Hungh, dongh bun meih mbuo maaih lamh hnamv wuov dauh, bun meih mbuo maaih njien-youh yaac maaih baengh orn taux daauh, weic zuqc meih mbuo sienx ninh. Hnangv naaic, Singx Lingh nyei qaqv ziouc bun meih mbuo zanc-zanc maaih lamh hnamv aqv. Zuangx gorx-youz aac, yie hiuv dingc meih mbuo za'gengh longx haic. Meih mbuo yaac hiuv nzengc horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Laanh yaac haih njaaux laanh. Mv baac naaiv zeiv fienx maaih camv diuc jauv yie bungx laangc nyei fiev weic tengx meih mbuo jangx jienv. Yie hnangv naaiv bungx laangc nyei fiev weic zuqc Tin-Hungh ceix en bun yie zoux Giduc Yesu nyei bou tengx Janx. Yie zoux hnangv dauh sai mienh nor, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx weic bun Janx hnangv ziec nyei ga'naaiv, dongh Singx Lingh fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc a'hneiv zipv nyei ga'naaiv. Weic naaiv, yie caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh ziouc a'hneiv ceng yie weic Tin-Hungh zoux nyei gong. Yie oix bungx laangc nyei gorngv nduqc nyungc hnangv. Se Giduc longc yie dorh Janx daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh longc yie gorngv nyei waac, zoux nyei sic, longc maaih qaqv nyei jangx-hoc caux mbuoqc horngh nyei sic, yaac longc Singx Lingh nyei qaqv. Hnangv naaic, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh taux En^li^kum Guoqv feix coux zunh gormx, yie gorngv nzengc Giduc nyei kuv fienx. Yie liepc dingc hnyouv kungx oix mingh mienh maiv haiz jiex Giduc nyei mbuox wuov deix dorngx zunh kuv fienx hnangv. Yie maiv oix douh mienh zuangx jienv caa ziouc mingh bangc wuov gomv biauv, hnangv Ging-Sou gorngv nor, Dongh maiv duqv mienh mbuox jiex ninh nyei jauv-louc wuov deix oix duqv buatc. Maiv haiz jiex nyei mienh yaac oix mengh baeqc. Weic naaiv, camv nzunc yie oix mingh meih mbuo naaic, mv baac maaih naaiv deix jauv zorv jienv, maiv duqv mingh. Mv baac ih zanc yiem naaiv deix deic-bung yie nyei gong zoux ziangx nzengc aqv. Duqv ziex hnyangx yie oix mingh meih mbuo naaic. Ih zanc hnamv daaih duqv mingh aqv. Yie mingh Saa^mben Guoqv wuov zanc, yie oix jiex meih mbuo naaic yiem caamx. Nziaauc gaux deix, oix bangc meih mbuo aengx tengx yie cuotv jauv mingh Saa^mben Guoqv. Mv baac ih zanc yie oix mingh Ye^lu^saa^lem Zingh weic tengx wuov deix gorx-youz, weic zuqc yiem Maa^si^ndo^nie Saengv caux Aa^kaa^yaa Saengv nyei zuangx jiu-baang cuotv fim gapv nyaanh weic tengx yiem Ye^lu^saa^lem Zingh ga'naanh wuov deix gorx-youz. Gapv nyaanh wuov deix, ninh mbuo ganh cuotv fim zoux, mv baac ninh mbuo gengh qiemx wuov deix gorx-youz nyei zaeqv, weic zuqc Yiutai Mienh duqv Singx Lingh bun nyei fuqv ziouc bun Janx yaac duqv buonc Singx Lingh nyei fuqv. Hnangv naaic, Janx maaih yungz maengc nyei ga'naaiv ziouc oix zuqc bun Yiutai Mienh duqv buonc. Zuov yie zoux ziangx naaiv deix gong, zorqv gapv daaih nyei nyaanh jiu sung ninh mbuo liuz, yie ziouc mingh Saa^mben Guoqv yangh meih mbuo naaic jiex. Mingh nyei ziangh hoc yie hiuv duqv Giduc oix ceix fuqv camv-camv nyei bun mbuo. Gorx-youz aac, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, Singx Lingh yaac bun mbuo hnamv mienh. Yie ziouc tov meih mbuo jorm hnyouv longc qaqv tengx yie daux gaux. Tov Tin-Hungh goux yie, bun yie maiv zuqc Yu^ndie Deic-Bung maiv sienx nyei mienh zoux haaix nyungc hoic yie. Yaac tov Tin-Hungh bun yie yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mbenc nyei gong haih bun wuov deix sienx Yesu nyei gorx-youz buangv hnyouv. Hnangv naaic, se gorngv ei Tin-Hungh nyei za'eix yie ziouc njien-youh nyei mingh, meih mbuo naaic duqv hitv douc. Tov ceix baengh orn nyei Tin-Hungh caux meih mbuo zuangx mienh yiem. Aamen. 16 zaang. Yie oix meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei muoc, Febi. Ninh tengx Ken^ke^lie jiu-baang zoux gong. Tov meih mbuo ziux meih mbuo sienx Ziouv Yesu longx-longx zipv ninh hnangv horpc zuqc zipv sienx Yesu nyei mienh nor. Ninh qiemx zuqc haaix nyungc, tov meih mbuo tengx, weic zuqc ninh tengx jiex mienh camv yaac liemh yie tengx. Yie jangx taux Mbitv^sin^laa caux Aa^ki^laa caux yie juangc Giduc Yesu nyei gong zoux nyei mienh. Ninh mbuo maiv longc maengc nyei njoux yie. Yie za'gengh laengz zingh ninh mbuo, yaac maiv daan yie hnangv. Janx nyei zuangx jiu-baang yaac laengz zingh ninh mbuo. Yie yaac jangx taux yiem ninh mbuo nyei biauv gapv zunv zoux leiz-baaix wuov norm jiu-baang. Yaac jangx taux yie hnamv nyei doic, E^mbe^ne^tatv, yiem Esie Saengv ninh sienx Giduc ndaangc jiex. Yie yaac jangx taux tengx meih mbuo zoux gong kouv nyei wuov dauh Maa^li^yaa. Yie yaac jangx taux caux yie juangc Yiutai Fingx, yaac caux yie zuqc wuonx jiex loh wuov deix An^ndo^ni^katv caux Yu^ni^atc. Zuangx gong-zoh hiuv duqv ninh mbuo mengh dauh longx nyei. Ninh mbuo sienx Giduc ndaangc yie. Yie yaac jangx taux yie hnamv haic sienx Yesu nyei gorx-youz doic, Am^paa^li^aa^tatv. Yie yaac jangx taux U^mbaa^natv caux mbuo juangc Giduc nyei gong zoux wuov dauh. Yaac jangx taux yie hnamv nyei gorx-youz doic, Saa^taa^kitv. Yie yaac jangx taux zuqc seix jiex yaac zoux duqv horpc Giduc nyei hnyouv wuov dauh, Aa^ben^letv. Yaac jangx taux Aa^litv^to^mbu^latv yietc biauv mienh. Yie yaac jangx taux caux yie juangc Yiutai Fingx wuov dauh, He^lo^ndi^on. Yaac jangx taux Naa^sitv^satc biauv zong sienx Yesu nyei gorx-youz. Yie jangx taux qaqv tengx Ziouv Yesu zoux gong wuov deix i dauh m'sieqv dorn, Ndi^fe^naa caux Ndi^fo^saa. Yaac jangx taux yie hnamv nyei doic, Besitc, dongh tengx Giduc zoux gong kouv wuov dauh dorc. Yie yaac jangx taux Ziouv Yesu lengc jeiv nyei ginv daaih zoux ninh nyei gong wuov dauh, Lu^fatv. Yaac jangx taux Lu^fatv nyei maa. Ninh goux yie hnangv goux ninh ganh nyei dorn nor. Yie yaac jangx taux Aa^sin^ki^tatv, Faa^le^gon, Hemetv, Mbatc^lo^mbatc, Hematv, aengx caux ninh mbuo yiem yietc zungv gorx-youz. Yie yaac jangx taux Fi^lo^lo^gatc, Yu^lie, Ne^le^atc caux ninh nyei muoc, yaac jangx taux O^lim^mbatc aengx caux ninh mbuo yiem yietc zungv sienx Yesu nyei mienh. Meih mbuo oix zuqc zoux hnyouv cing-nzengc, laanh caux laanh longc zom hmien nyei leiz naaic baengh orn. Giduc nyei zuangx jiu-baang yaac jangx taux meih mbuo. Gorx-youz aac, yie tov meih mbuo mbungh jienv dongh nduov mienh bun nqoi doic wuov deix mienh. Ninh mbuo oix nduov meih mbuo hnyouv lunc, maiv doix meih mbuo hoqc jiex nyei leiz. Oix zuqc simv nqoi ninh mbuo, weic zuqc naaiv nyungc mienh maiv fu-sux mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc. Ninh mbuo kungx douh ganh duqv longx hnangv. Ninh mbuo gorngv waac mbiaangc, waac gaam nduov zuqc hnyouv liangv nyei mienh. Zuangx mienh haiz gorngv meih mbuo ei kuv fienx zoux yie, ziouc a'hneiv haic meih mbuo. Mv baac yie oix meih mbuo maaih cong-mengh hiuv duqv haaix nyungc longx. Waaic nyei oix zuqc zoux hnangv mienh hngongx mienh. Ceix baengh orn nyei Tin-Hungh siepv-siepv nyei oix ndaamc Saadaan yiem meih mbuo nyei zaux-ndiev huv nzengc. Tov Ziouv Yesu Giduc zanc-zanc ceix en bun meih mbuo. Caux yie juangc gong zoux wuov dauh Ti^mo^tai yaac jangx taux meih mbuo. Caux yie juangc Yiutai Fingx wuov deix Lu^si^atc, Yaason caux So^si^mbaa^te yaac jangx taux meih mbuo. Yie, Te^ti^atc, tengx Baulo fiev naaiv zeiv fienx. Mbuo lomh nzoih sienx Giduc, yie ziouc jangx taux meih mbuo. Gaayatc yaac jangx taux meih mbuo. Gaayatc dongh yie hitv wuov buonc mienh nyei ziouv. Zuangx jiu-baang yaac gapv zunv yiem ninh nyei biauv zoux leiz-baaix. Goux naaiv norm zingh nyei nyaanh wuov dauh, E^latv^tatv, caux mbuo nyei gorx-youz, Kaantatv, yaac jangx taux meih mbuo. Tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc zanc-zanc ceix en bun meih mbuo zuangx mienh. Aamen. Mbuo oix zuqc lomh nzoih ceng Tin-Hungh. Yie zunh kuv fienx gorngv Yesu Giduc nyei jauv-louc. Ei naaiv kuv fienx, Tin-Hungh haih bun meih mbuo sienx duqv wuonv. Naaiv kuv fienx gem jienv ziex gitv lungh ndiev, mv baac ih zanc yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh mbuox ninh nyei douc waac mienh fiev daaih gorngv mbiaangx yangh nzengc bun maanc fingx hiuv. Hnangv naaic ninh mbuo haih sienx yaac haih ei jienv ninh nyei waac zoux. Weic naaiv mbuo oix zuqc ceng cong-mengh jiex nyei nduqc dauh Tin-Hungh, se Yesu Giduc, bun mbuo yietc liuz ceng taux maanc gouv maanc doic. Aamen.